Yeˍsuˆ yoˬ. Awˬ taˍ awˬ nu ve yaꞈ k'aw maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ mvuhˇ miˬ lo g'a gaˬ tuˬ yoˬ. Awˬ taˍ awˬ nu ve yaꞈ k'aw maˇ cawˬ. Nawˬ mvuhˇ miˬ yehˬ miˉ paˍ awˬ paˍ g'uˇ suhˍ g'a gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ ha lehˬ ha pa ha yuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Mehˆ g'uˇ yaˇ ve maˇ cawˬ maˇ cawˬ, ha lehˬ te ve piˇ chehˇ piˇ chehˇ, G'uiˬsha pehˇ ve mvuhˇ miˬ hpehꞈ ve, nawˬ mvuhˇ miˬ lo k'ai ve yaꞈ k'aw Yeˍsuˆ yoˬ. Yaꞈ k'aw Yeˍsuˆ yoˬ. Awˬ taˍ awˬ nu ve yaꞈ k'aw maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ mvuhˇ miˬ lo g'a gaˬ tuˬ yoˬ. Awˬ taˍ awˬ nu ve yaꞈ k'aw maˇ cawˬ. Miˬguiˬ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hpehꞈ chaw hpehꞈ ve, nawˬ mvuhˇ miˬ leh ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ ka te tuˬ yoˬ. Ha lehˬ ha k'a g'a te te tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ chi ve chaw chehˇ kuiˬ, co co yeˬ ve chehˇ kuiˬ maˇ heˆ. Naˆ caˇ ve chehˇ kuiˬ cawˬ ve, oˇ ve lehˬ mvuhˇ naw hk'aw cawˬ. Sho sha gu taˍ ve, yehˬ ve yehˬ cawˬ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aw leh, biˇ chehˇ ve mvuhˇ miˬ, awˬ leuˬ maˇ daꞈ ve, mvuhˇ naw yehˬ teˇ ve, nawˬ, oˇ, ngaˬ k'awꞈ yaw. Sho sha gu taˍ ve, yehˬ ve yehˬ cawˬ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aw leh, biˇ chehˇ ve mvuhˇ miˬ, awˬ leuˬ maˇ daꞈ ve, mvuhˇ naw yehˬ teˇ ve, nawˬ, oˇ, ngaˬ k'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ g'a chehˇ tuˬ ve mvuhˇ miˬ daꞈ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Co tiꞈ ha tiꞈ ha lehˬ tuˬ biˇ ve yoˬ. Hk'a baˬ hui cawˬ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ ka te tuˬ yoˬ. Ha lehˬ ha k'a g'a te te tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ chi ve chaw chehˇ kuiˬ, co co yeˬ ve chehˇ kuiˬ maˇ heˆ. Naˆ caˇ ve chehˇ kuiˬ cawˬ ve, oˇ ve lehˬ mvuhˇ naw hk'aw cawˬ. Sho sha gu taˍ ve, yehˬ ve yehˬ cawˬ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aw leh, biˇ chehˇ ve mvuhˇ miˬ, awˬ leuˬ maˇ daꞈ ve, mvuhˇ naw yehˬ teˇ ve, nawˬ, oˇ, ngaˬ k'awꞈ yaw. Sho sha gu taˍ ve, yehˬ ve yehˬ cawˬ ve, awˬ liˇ awˬ hk'aw leh, biˇ chehˇ ve mvuhˇ miˬ, awˬ leuˬ maˇ daꞈ ve, mvuhˇ naw yehˬ teˇ ve, nawˬ, oˇ, ngaˬ k'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ jaˇ ve, ngaˬ ve awˬ viˉ lonˉ, a bawˇ shiˍ laˆ htaꞈ awˬ leh meuˇ ngaˬ hui laꞈ sheh g'a caˉ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, choˬ kaˬ lo huˉ taˍ leh awˬ viˉ awˬ nyi chi ma ve geh teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Aˉ nyi ngaˬ hui hpaˆ nyiˇ chi teˇ ve paˍ htaꞈ htaꞈ jehˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui chaw mawˇ te-a loˬ k'o, ngaˬ k'oˆ ve nawˬ paˍ htaˇ hpehꞈ ve a pa taw leh nawˬ maꞈ k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ hui chaw mawˇ te a loˬ, te a loˬ k'o, k'awꞈ dawˇ nyi teˇ yanˇ naˆ a shu aꞈ kehˉ mawˇ ve ngaˬ law k'o, chi pa taw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ piˇ-oˬ ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ awˬ vuiˬ yoˬ ve mehˍ le. Daꞈ k'o kaꞈ ngaˬ yoˬ, maˇ daꞈ k'o kaꞈ ngaˬ yoˬ naˉ. Ngaˬ hui ve a bawˇ sheˍ laˆ chi ve, ngaˬ yawˇ htaꞈ mawˬ jaw ve awˬ 1982 hk'awꞈ, ngaˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo tanˬ loꞈ la htaˇ, Goˍsheˍ lo TSC ma le Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ te chehˇ a laˇ ve, ngaˬ hui kaꞈ oˇ kaˬ lo loꞈ la ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hui a bawˇ sheˍ laˆ htaꞈ taˍ mawˬ daꞈ ve yoˬ le. Oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Htaiˇ liˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ g'a te ve, saˍ laꞈ ehˍ yi co-e htaˇ, saˍ laꞈ ehˍ dawˇ co-e htaˇ le, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e awˬ yanˇ g'a ve hk'e, a bawˇ geh teˇ geh G'uiˬsha kanˉ g'a te taˉ ve yoˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui paˍ htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, awˬ yanˇ miˇ miˇ k'oˆ chehˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le. Yawˇ k'oˆ ve chi G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ peuˬ leh, oˇ teˇ yanˇ nawˇ laˬ shuˍ hpawˇ lo chehˇ htaˇ, shu naˆ bawˆ laˇ ve naˆ shiˍ oˇ ve chi laˬ leh chaw naˬ hkeh hpehˇ laˇ ve choˬ te aˉ leh oˇ gu hko ko a ve aꞈ ca heuˆ leh oˇ kaꞈ ce teh sheˍ ve tehꞈ k'oˆ k'oˆ leh, yawˇ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ tehꞈ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ yonˍ tehꞈ ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. A bawˇ geh teˇ geh awˬ chawˇ te leh kanˉ te ve awˬ hk'aw lo nyi hk'aˇ suh tuˬ cawˬ ve yoˬ, ha lehˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. A bawˇ geh teˇ geh yaꞈ k'aw te toˇ leh, bon kanˉ shiˉ kanˉ te leh bon maˍ toˇ ve awˬ hk'aw lo mawˬ htawꞈ pui ve kaꞈ teˇ pawˆ yoˬ. Nyi g'a nyi g'a, hk'aw tcuhˉ hk'aw tcuhˉ lehˬ meuˇ yaꞈ k'aw jaˇ ce ve le. A bawˇ naˍ laˇ k'o, a naˍ e le k'oˆ laˇ ve le. Maˇ kehˬ k'oˆ laˇ ve. Loꞈ hpfuhˇ a laˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ yoˬ le. A bawˇ sheˍ laˇ leh saˍ laꞈ ehˍ laˬ chi teˇ hkui maˇ chehˇ-oˬ le, ngaˬ hui shehˆ g'aˇ. Oˇ ve aꞈ leh lo meuˇ faˉ awˬ oˇ paˉ lo yaꞈ k'aw k'awꞈ k'awꞈ teh teh te leh yaꞈ e chehˇ htaˇ, lawˬ liꞈ cha lehꞈ a laˇ leh meuˇ yaꞈ k'aw hawˉ ce a te laˇ ve choˬ paˉ g'awˬ suhˉ hpehˇ piˇ a ve chaw nuˇ tawˆ piˇ a htiꞈ keu leh chi hpfuhˆ baˬ ve. Yawˇ ngaˬ paˉ paˍ awˬ pa awˬ tiˉ kuˬ leh le. Paˉ paˍ awˬ pa yaꞈ nyi meh a ma te ve leh hehˉ. A ma te ve maˇ heˆ, a bawˇ loꞈ hpfuhˆ ve yaꞈ haˉ tawˆ e lo k'oˆ piˇ ve le. Ngaˬ choˬ paˉ hpfuhˆ ve naˉ, ngaˬ mvuhˇ paˉ hpfuhˆ hpfuhˆ leh, yaꞈ nyi kaꞈ awˬ hawˉ cawˬ sheˍ a cawˬ kaꞈ le. Mehˆ g'uˇ shawˆ laˇ ve, haˉ tawˆ e, haˉ tawˆ e k'oˆ piˇ ve, yawˇ hui maˇ tawˆ e peuˬ leh ngaˬ k'awꞈ tawˆ e le. Chi ve a bawˇ geh teˇ geh kanˉ te ve, G'uiˬsha kanˉ te toˇ ve awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, ประสบการณ์ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, g'a tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, yaꞈ puiˉ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ g'a ve chi awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ g'a k'oˆ law k'o awˬ hk'e, a bawˇ haꞈ hkawehˉ jaˇ k'oˆ ma. Hkawehˉ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma te hkawehˉ ve le. Yawˇ ngaˬ hui a baˬ taˉ laˇ-oˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai-oˬ, ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha mvuhˇmiˬ chehˇ-oˬ. Tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ ve, haꞈ ve, g'awˇ ve, haw haw chiˆ chiˆ ve, meuꞈ ve k'aˆ ve chi ngaˬ hui a ceh baˬ laˇ law k'oˆ ve le. Yawˇ hk'e hpehꞈ gaˇ jaˇ ngaˬ hui kaꞈ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ hk'aˇ leh teˇ nyi k'o lehˬ, gaˬ tuˬ ve naˉ hk'aˬ htaˆ teˇ nyi naˍ maˇ shiˍ le. Shawˉ pawˍ naˍ, yaꞈ puiˉ naˍ maˇ shiˍ. Ngaˬ hui ve awˬ bawˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh g'aˇ jehˇ k'ai peuˬ. Yawˇ awˬ pon ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ pa hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ hui ve aˬ viˉ hpehꞈ ve pa taw, awˬ chawˇ awˬ paˆ te leh g'a meuˆ g'a shiˍ daꞈ-oˬ ve pa taw leh g'a hpaˆ daꞈ ve, suh hpaˆ hpaˆ ve k'oˆ ve naˉ nyi le. G'a hpaˆ daꞈ ve pa taw leh, nyi ma luˬ ve yoˬ. Nyi ma haˍ ve yoˬ le. Leuˉ leh k'o, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ awˬ g'a piˇ laˇ gaˇ ve chi, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ chehˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ chehˇ ve yoˬ. Nyi ma taˇ luˬ. Yeˍsuˆ nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ htehꞈ la piˇ tehꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ g'a ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh k'ai, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh g'a suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ, 100% ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Lehˬ, 50%, 10% ca yonˍ chehˇ ve cawˬ chehˇ sheˍ leh naˍ cawˬ kaˬ lo lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo suh ve k'oˆ ve lehˬ, ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ geh co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ ve, ngaˬ yawˇ hui htaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ ve mehˍ tawˇ chi, ngaˬ yawˇ hui htaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Co tiꞈ ha tiꞈ k'oˆ ve awˬ maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve co co taiˍ taiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chaw yaˇ teˇ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le co tiꞈ ha tiꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ศาสนา kaꞈ, aˬ htoꞈ ma oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ maˇ g'a suh tuˬ ve ca chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, co tiꞈ ha tiꞈ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ca g'a ve chaw neˇ jaˇ le. Ca maˇ mawˬ sheˍ ve chaw maˇ jaˇ chehˇ sheˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa kanˉ chi ve teˇ maˬ teˇ hpaˍ hk'e a shu ve kanˉ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve kanˉ yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ 5 maˬ ka naˉ 1 nyi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui chehˇ taˍ ve chi lehˬ, aˉ poꞈ k'o ceh hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ sheh maˇ te ve yehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a bawˇ shiˍ laˇ, yawˇ laꞈ sheh maˇ te taˍ ve yehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve yehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ hpaˇ daꞈ taˇ leh k'oꞈ e. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ a ve chi Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve aˉ poꞈ k'o ceh hpehꞈ ve ceh. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ k'o, oˇ hk'aˆ jaˇ awˬ te leh, hk'aˆ jaˇ awˬ k'ai leh aˉ poꞈ k'o ehˉ te leh awˬ hk'e, nawˬ awˬ pa te mehˍ, nawˬ awˬ e te mehˍ, ngaˬ awˬ yaˇ te a, awˬ chi awˬ nehˆ te, shaˍ bawˆ e ve te ve, shaˍ g'a laˇ ve te, aˉ hpaꞈ chehˇ la k'o chi faˆ htawˆ lonˉ ve k'oˆ ve le. Te leh awˬ chi awˬ nehˆ te caˇ ve, te pyawˬ jaˇ ha lehˬ jaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ miˇ-oˬ, k'awꞈ la mehˍ k'oˆ k'o, oˇ htoˇ a, yaꞈ sheh htaˇ dawˇ ciˇ gaˇ ciˇ dawˇ mehˍ gaˇ mehˍ leh te a ve hteˆ baˬ leh, aˉ hk'aw g'uiˇ k'oꞈ e ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve kaꞈ, ngaˬ paw sha jaˇ leh ngaˬ hpehꞈ sha jaˇ leh hk'aˬ ma pyawˬ hk'aˬ ma cawˬ hk'aˬ ma te kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ, k'awꞈ la mehˍ k'oˆ k'o, a shu teˇ g'aˇ yuˬ k'ai g'a ve mawˬ le. Teˇ g'aˇ kaꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a le. Oˇ htaˇ saˍ laꞈ lonˉ Eˇnawˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ ca keu a ve mawˇ ve, ngaˬ nyi peu ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ meh htawꞈ chi awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ leh hk'a yaꞈ yehˬ mui ca chehˇ a law ve le. Laꞈ tsuhˆ pui teˇ hk'e keu piˇ a gaˇ caꞈ ve ce. A lehˬ, yonˍ mehˍ le. Nawˬ suhˉ ca naˇ ca leh hk'a dehꞈ ca keu a ve, nawˬ nuˇ chehˇ mvuhˇ hk'a sha sha hk'a yaꞈ yehˬ te leh ngaˬ ca keu a ve laˬ leh mui caˇ chehˇ ve chi hpaˇ, chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi a pa taw leh, Yoˇhanˬ 14 ka naˉ 13 1 te leh 3 hk'aw, nawˬ hui ve nyi ma taˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ, ngaˬ htaꞈ htawˇ yonˍ. Ngaˬ k'oꞈ e leh nawˬ chehˇ kuiˬ ca gu tuˬ yoˬ. Chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ k'o, maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Chehˇ kuiˬ gu peuˬ ve htaˇ nawˬ hui htaꞈ ca k'awꞈ shiˍ laˇ tuˬ yoˬ. Nehˇ naw cawˬ kaˬ lo mehˆ haˆ mehˆ meuˬ a ve chi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ chehˇ kuiˬ gu maˇ peuˬ sheˍ. Chehˇ kuiˬ gu maˇ peuˬ sheˍ. Shawˉ pawˍ e peuˬ tuˬ leh naˍ, hk'aˬ htaˆ peuˬ tuˬ leh naˍ, a bawˇ sheˍ laˇ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma lo chehˇ kuiˬ gu taˍ peuˬ. Gu taˍ peuˬ ve a pa taw leh aˉ nyi shawˉ yoˬ le. Suhˍ naˍ riˍ htaˇ k'awꞈ laˇ-oˬ mehˍ yaˇ paˍ-oˬ, laˇ-oˬ mehˍ, nawˬ awˬ pon chehˇ kuiˬ gu peuˬ. Maˇ shehˍ nuˇ gaˬ k'o, yawˇ awˬ meh htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ daꞈ chehˇ le. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve chi, hk'aw mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ ve teˇ yanˇ awˬ miˇ ma k'a ve maˇ cawˬ ce k'oˆ ma. Chi ve awˬ mawˬ daꞈ chi ve, chi ve chi hk'e meh ve, oˇ hk'e meh ve, ngaˬ miˇ ma chi hk'e meh ve, awˬ meh ceh shiˍ ve. Chi ve awˬ ngaˬ miˇ ma te jaw ve nehˬ hk'aw lo suhˍ maˇ cawˬ te. Nawˬ ngaˬ miˇ ma te jaw ve nehˬ hk'aw lo suhˍ maˇ cawˬ. Shiˍ daꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Shiˍ daꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw nawˬ pa chi teˇ hkui nawˬ e a mawˬ daꞈ chehˇ-oˬ mehˍ. Taˇ dawˇ haˍ le, taˇ dawˇ haˍ, mawˬ daꞈ chehˇ-oˬ, ha lehˬ ha k'a. Kaˇ mvuhˬ hk'awˇ ka leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ taˍ peuˬ. Ngaˬ hui teꞈ chiˉ dawˇ haˍ tuˬ, yawˇ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Ha lehˬ tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ haˍ chehˇ sheˍ ve k'o, ngaˬ hui tuˬ maˇ te le. Maˇ heˆ-oˬ mehˍ le. Yawˇ awˬ pon ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ suhˍ maˬ ka neˉ teˇ k'o, suh ve awˬ nyi lehˬ paw ve awˬ nyi aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Cawˇ jaˇ ve mehˍ le. Suh ve awˬ nyi lehˬ paw ve awˬ nyi aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Suh k'o G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ g'a chehˇ-oˬ. Paw ve awˬ nyi awˬ ma te le. Paw tawˆ la ve, ve, chaw mawˇ k'oˆ ve, chaw yaˇ paw la leh hawˬ ve chi awˬ, aˬ htoꞈ ma le, yawˇ hpehꞈ leh tawˆ la ve ceˇ k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ hpehꞈ ve pa taw hawˬ chehˇ ve ceˇ k'oˆ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh chehˇ taˍ-oˬ mehˍ le. Mehˆ g'uiˬ maˇ tawˆ kaꞈ nyi ma hk'aw le, hawˬ chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ceh yaꞈ nyi awˬ bawˇ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a g'a chehˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui lehˬ laꞈ htaˇ leh Haˍleˍluˇyaˍ k'oˆ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 1 maˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 1 maˬ ka naˉ 42 awˬ hk'aw lo, awˬ to lehˬ luˬ puiˉ kuiˇ puiˉ ve awˬ hk'aw lo sheˍ leh maˇ luˬ maˇ kuiˇ puiˉ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ la tuˬ yoˬ. Teˇ nyi k'o k'awꞈ teꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ luˬ puiˉ kuiˇ puiˉ ve awˬ hk'aw lo sheˍ ve, luˬ puiˉ kuiˇ puiˉ ve awˬ to chi miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui keu piˇ-oˬ. Lehˬ, yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ nyi k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Maˇ yonˍ ve chaw, yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ tuˬ ve yoˬ. Lehˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ taˍ ve, chi pa taw dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yonˍ daꞈ maˇ yonˍ daꞈ-e te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ mehˍ le. G'uiˬsha htaꞈ hk'a ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh Hpiˇliˇpiˆ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 4 te leh 5 awˬ hk'aw lo, ha lehˬ chehˇ-oˆ, ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, ha lehˬ chehˇ-oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ gaˬ la paˇ neˇ yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi dawˇ haˍ chehˇ maˇ k'oˆ maˬ le, Liꞈ hpu awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ k'oˆ ve law. Lehˬ, Hkriꞈ yaˇ dawˇ haˍ chehˇ ve k'o, hpiꞈ poˍ ka tiꞈ-oˬ mehˍ le. Awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ g'aˇ jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, ha lehˬ chehˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ. Dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ leh ha lehˬ chehˇ. Lehˬ, Yeˍsuˆ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ ce. Awˬ bawˇ awˬ bon ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Ha lehˬ tuˬ tiˉ cawˬ ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ ve awˬ lawn ceh tiˉ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Nyiˇ taw teˇ taw awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e gaˇ le k'o, yaꞈ nyi chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ bawˇ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ k'ai-oˬ. Shaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ tuˬ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ dawˇ haˍ cawˇ ve, a shu yawˇ awˬ to pon dawˇ haˍ cawˇ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'ai peuˬ law mehˍ. Ngaˬ hui awˬ chiˇ mawˇ chiˇ mawˇ g'a chehˇ sheˍ-oˬ k'oˆ ve, nawˬ ve awˬ yanˇ yaꞈ nyi shawˉ pawˍ nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ naˍ maˇ shiˍ. A moˍ teˇ hkui hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ naˍ maˇ shiˍ. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Choˬ tawˆ-e laˇ k'o, loꞈ juˆ leh suh tuˬ ve le naˍ. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ, G'uiˬsha ceh tiˉ shiˍ ve. Chaw mawˇ hk'aw cawˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, hpaꞈ shi ceh tiˉ piˍ maˇ ceˇ, hpaꞈ naweh kaꞈ piˍ puiˉ ve ceˇ mehˍ. Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ sheˍ-oˬ. Ngaˬ maˇ suh taˍ sheˍ, nyi ma taˇ uiˍ. Yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ nyi ma taˇ uiˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh ngaˬ hui nyi ma iˍ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yaˍkoˆ 4 maˬ ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve a shaꞈ lehˬ, iˉ kaˆ shaˉ hk'a shuˍ yoˬ ce. Iˉ kaˆ shaˉ teˇ hkui k'o mehˉ k'ai ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh chi teˇ hkui mvuhˇ kaˆ yaˇ gaˬ la-o le. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu la ve teˇ yanˇ, poˬ htoˇ ciˬ g'uiˬ nehˆ ve, k'ai la k'o ciˬ g'uiˬ nehˆ ve. A ma teˇ hkui mvuhˇ nyi tawˆ la ve teˇ yanˇ hk'aˬ k'ai peuˬ na maˇ shiˍ-oˬ. Teˇ hkui mehˆ, teˇ hkui teˇ mehˆ k'ai ve, iˉ kaˆ shaˉ htaꞈ shu ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ 14:1 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Hk'e te leh, nawˬ hui g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ sheˍ htaˇ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ g'aˇ maˇ g'a loꞈ-e puiˉ-aˆ tehꞈ dawˇ hkiˉ cawˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ sheˍ htaˇ maˇ g'a loꞈ-e puiˉ-aˆ tehꞈ dawˇ hkiˉ cawˇ ve ceˇ. Shaˉ tiꞈ piˇ daꞈ-oˬ k'oˆ ve yoˬ. Dawˇ hkiˉ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve awˬ pa taw leh, ngaˬ G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na yonˍ peuˬ ve awˬ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ co tiꞈ ha tiꞈ piˇ laˇ peuˬ ve awˬ pa taw leh, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, ngaˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ kaꞈ lu yuˬ hiˉ yuˬ maˇ g'a. Ngaˬ Awˬ pa ve laꞈ sheh awˬ hk'aw kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ hiˉ yuˬ maˇ g'a. G'uiˬsha piˇ laˇ ve co tiꞈ ha tiꞈ luˬ k'ai maˇ g'a k'oˆ leh, nyi ma taˇ uiˍ guiˇ chehˇ mehˍ. Nyi ma taˇ uiˍ guiˇ chehˇ. Oˇ awˬ tehˬ yoˬ. Oˇ ve awˬ tehˬ yoˬ. Maˇ luˬ k'ai g'a. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ nyi ma taˇ uiˍ. Chi htaꞈ pa Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Awˬ lawn k'o, awˬ g'euˆ htaꞈ teˇ pawˆ g'a mawˬ peuˬ ve, mvuhˇ naw ma ve laꞈ shawnˍ htaꞈ g'a lehꞈ nyi peuˬ ve leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ g'a peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ tuˬ ve teˇ co-e ve kanˇ paˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, g'a lehꞈ nyi peuˬ ve htawˇ, g'a lehꞈ nyi-oˬ ceˇ mehˍ. Maˇ le, yawˇ hui k'awꞈ luˬ k'awꞈ kuiˇ k'ai ve k'o, venˇbaˆ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ te maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, laꞈ ka hk'oˆ awˬ lawn k'o, yawˇ hui kaꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ k'awꞈ htaꞈ pehˍ leh, yawˇ htaꞈ shu mehˆ g'uˇ suhˍ yaꞈ taw tuˬ te piˇ ve yoˬ. Nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ law. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo canˇ paˍ ngaˬ hui htaꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve, awˬ hk'aw hpawˇ ve canˇ paˍ cawˬ, awˬ baˬ hpawˇ ve canˇ paˍ cawˬ ve ngaˬ hui chi teˇ hkui. Awˬ hk'aw hpawˇ ve canˇ paˍ aˬ htoꞈ ma le, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ, ngaˬ hui co a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo k'ai chehˇ ve chi htaꞈ g'awˬ ce laˇ chehˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ dawˇ hk'aˇ. Awˬ baˬ hpawˇ ve canˇ paˍ aˬ htoꞈ ma le, hk'aiˉ laˇ beu laˇ ve, awˬ lawn laiˉ ceuˬ k'oˆ keu laˇ ve, yonˍ kaꞈ maˇ heˆ kaꞈ k'oˆ keu laˇ ve, nawˬ ve yonˍ hk'aˇ yonˍ tcuhˆ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai tuˬ g'aˇ hteꞈ te laˇ chehˇ, nawˬ kanˉ te tuˬ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai tuˬ g'aˇ hteꞈ te laˇ chehˇ, awˬ baˬ hpawˇ lo ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve a loˍ dawˇ hk'aˇ, chaw chawˇ chaw paˇ ve a loˍ dawˇ hk'aˇ, hk'aiˉ daꞈ beu daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve, chi ve htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ka tiꞈ maˇ yeˬ, nawˬ maˇ huˉ yeˬ ve k'o, nawˬ paiˍ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh, shaˉ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ daꞈ k'oˆ chehˇ ve, shaˉ tiꞈ piˇ daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui teˇ chiˉ nyi ma uiˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Daˍviˆ yawˇ ve yaˇ paˍ Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ taˇ chiˇ baˬ mehˍ. Nawˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ ve k'o, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la k'o, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, htaiˍ hk'awꞈ ve chi G'uiˬsha ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ k'oˆ leh nawˬ nyi ma uiˍ leh caˇ muiˬ suh taˇ te chehˇ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'awˬ ce chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ ve, shaˉ tiꞈ piˇ daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ 5 maˬ ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ haiˬ jaˇ ve pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh hk'a dehꞈ yehˬ-oˬ. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ haiˬ jaˇ ve ceˇ. Uˉ htaˇ Liꞈ hpu chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e taw haiˬ chehˇ leh naˍ, yaꞈ hk'aˇ uˉ htaˇ haiˬ ve lehˬ yaꞈ nyi ve maˇ miˬ taˍ heˆ le. Yaꞈ nyi haiˬ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo chiˇ nyi sheˍ, hk'aˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ca g'aw nyi sheˍ. Ngaˬ hui TV awˬ hk'aw lo nyi chehˇ ve teˇ yanˇ, teˇ hkui teˇ hkui dawˆ daꞈ ve ceˇ, chaw pehˍ daꞈ ve, bawˆ pehˍ daꞈ ve, shu mawˇ hk'awˇ ve, hiˉ caˇ lu caˇ ve, awˬ to hawˇ caˇ ve, laiˉ ceuˬ, laiˉ ceuˬ, haiˬ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ. Chi ve ngaˬ hui teˇ nyi le g'a shiˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ. Shaˉ tiꞈ teˇ, a naˍ kaꞈ laiˉ ceuˬ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ tawˆ la chehˇ ve. Oˇ htaˇ k'o, HIV k'o kawˆ jaˇ ve le, chaw teˇ g'aˇ le HIV cawˬ k'o leh maˇ te-o meh, kawˆ jaˇ, kawˆ jaˇ. Chi beuꞈ HIV hpehꞈ ve awˬ maˇ kawˆ ceˇ, meuꞈ suh ve aꞈ kawˆ a k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Awˬ to hawˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ca na nyi, HIV hpehꞈ ve awˬ maˇ kawˆ ceˇ, meuꞈ ve aꞈ kawˆ a k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ nyi HIV hpehꞈ chehˇ ve, a naˍ keuˉ ve chaw maˇ suh mehˍ. Naˆ tsuhˇ hpu tanˇ htaˇ naˆ tsuhˇ piˇ maˇ suh. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi hk'a gaˬ naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ sheˍ ve, hk'aˬ lo naˬ hk'aˬ lo hpehꞈ ve, laꞈ haˉ maˇ shiˍ hpehꞈ ve, ca tehˇ a laˇ k'o, ระยะที่สาม ระยะที่สี่ gaˬ k'o, aˬ htoꞈ ma le, maˇ le, maˇ le. A sho-eˬ htaˇ kaꞈ maˇ cawˬ mehˆ cawˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ leuˉ leh chi ve awˬ ลำบาก jaˇ ve mehˍ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ chi suh k'oˆ k'o, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, maˇ le. Aˉ nyi suhˉ nyi chehˇ kaꞈ ngaˬ hui สภา hk'aw ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ maˇ le hpehꞈ ve pa taw leh suh ve. Yaꞈ nyi kaꞈ maˇ le hpehꞈ chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ sheˍ. Ngaˬ awˬ to lo kaꞈ cawˬ chehˇ leh naˍ, ngaˬ shiˉ yoˬ kaꞈ maˇ ca tehˆ haˆ k'oˆ ve, nawˬ maˇ le hpehꞈ ve k'o, maˇ le maˇ suh leh, maˇ shiˍ a naˍ hpehꞈ ve pa taw laꞈ haˉ suh ve k'o, choˬ naˬ oˇ naˬ chehˇ ve, cawꞈ naˬ ve, naˬ ve, ca tehˆ maˇ haˆ te chehˇ ve, meh htaꞈ k'ai ca tehˆ ca tehˆ k'oˆ ve, tehˆ maˇ haˆ te chehˇ ve k'oˆ ve le. A mvuhˇ nawˬ maˇ le ca hpehꞈ chehˇ law k'oˆ k'o, suh yaˇ maˇ g'a kaꞈ suh la ve le. Nyi ma shiˍ a naˍ ga keuˉ leh, yaꞈ nyi choˬ kaꞈ meuˇ a ve teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ g'aˇ le ca tehˆ nyi, hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ chehˇ naˍ, maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, chi aꞈ kehˉ haiˬ jaˇ ve awˬ yaꞈ nyi ve aˬ htoꞈ ma pa taw le, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo mvuhˇmiˬ kaꞈ, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve htoꞈ tawˇ tanˇ k'oꞈ maˇ heˆ k'oˆ ve chi hk'aˬ taw haiˬ jaˇ chehˇ ve le. Maˇ shiˍ ngaˬ ciˉ ciˉ mvuhˇ haw hpuiˇ hpuiˇ g'a kaˇ ve k'o, สภา Hkriꞈ yaˇ สภาคริสตจักร kaꞈ yaw laˇ-oˬ tehꞈ ca k'oˆ a paˇ yuˬ naˍ heˆ naˍ, ca kaˇ piˇ mehˍ shuˍ a. Maˇ nawˇ maˇ htehˍ ve Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ venˇ a miˬ toꞈ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aw nyi, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ haˉ chaw te ve htaꞈ pa taw leh, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ haˉ chaw te ve tiˉ a naˍ keuˉ ve ceh. Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ nyi hpehꞈ la chehˇ-oˬ. Hk'aˬ htaˆ teˇ nyi miˬguiˬ chi a miˬ toꞈ baˬ tuˬ ve leh naˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Caˇ baˬ Heˍbrehˇ 10:25 awˬ hk'aw, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ baˬ taˉ peuˬ. Nawˬ hui oˇ hk'e taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ nyi oˇ ve teˇ nyi gaˬ la paˇ neˇ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve pa taw, leuˉ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ-oˬ. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ-oˬ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ loˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ lawn ngaˬ hk'aiˉ ve maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aiˉ ve tiˉ te chehˇ ve k'oˆ ve, a yehˉ k'ai leh hpaˇ-oˬ, nawˬ chi hk'e te chehˇ ve, ngaˬ chi hk'e nyi mawˬ k'oˆ ma, shaˍ tiꞈ te cawˇ hehˉ k'oˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ a kaˇ jaw. K'oˆ k'o, chu chehˇ chu chehˇ, chu chehˇ chu chehˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ chehˇ ve, shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ, shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ naꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi leh k'o gu yaˇ gaˬ. Maꞈhtehˍ 14 ka naˉ, Yoˇhanˬ 14 ka naˉ 23. Ngaˬ htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ chehˇ ve lawˬ laˇ. Ngaˬ htaꞈ haꞈ k'o, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ k'awꞈ caˉ k'oˆ k'o, maˇ jaˇ leh teˇ hpaˍ hpaˍ zuhꞈ muiˉ geuꞈ la-oˬ maˇ k'oˆ, a mawˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ awˬ yanˇ g'a tehꞈ k'awꞈ k'oˆ a. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ yanˇ, haꞈ ve awˬ hk'aw lo haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ na yuˬ g'a tuˬ ve le. Chi pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ, Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ cawˬ tu daꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'aw tu daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ a ve. Heˍbrehˇ 13, 3 taw 1 taw, yawˇ hui te taˍ ve kanˉ htaꞈ henˇ yuˬ. Heˍbrehˇ 13, 7 maˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ. Yawˇ hui lehˬ nawˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui suh htaˇ hk'a gaˬ te ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui dawˇ nyi leh, yawˇ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ henˇ yuˬ leh te-oˬ. G'uˇ suhˍ g'uˇ suhˍ lo cawˬ taˉ ve, te k'ai taˉ peuˬ ve awˬ hoˉ awˬ na teˇ hpaˍ, maˍ laˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, yawˇ hui te ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le nyi leh henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ. Yaꞈ nyi chi ve a g'a k'oˆ k'o, awˬ bawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ cawˬ. Yaꞈ sheh miˇ miˇ hk'ai chehˇ ve awˬ pa ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, yawˇ hui cuˇ yiˍ maˇ yiˍ g'a tuˬ ve, yawˇ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve, yawˇ hui shu law shiˍ la tuˬ ve, hk'aˬ hk'e dawˇ nyi leh te chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hk'ai maˍ laˇ-oˬ. Hk'ai maˍ ve tiˉ taˇ te tawˇ a leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve mehˍ le. Na yuˬ tuˬ loˍ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ g'a jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ bawˇ ngaˬ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ laˇ ve, ngaˬ pa ngaˬ e chi ngaˬ htaꞈ bawˬ ve awˬ yawˇ maˇ piˇ laˇ ve bon uiˍ ve yoˬ. Bawˬ ve awˬ yawˇ yawˇ htaꞈ maˇ piˇ laˇ law ceˇ. Lehˬ, yoˬ mehˍ awˬ bawˇ chi maˇ bawˬ mehˍ, aˬ htoꞈ ma k'ai g'a htoꞈ ma te kaꞈ maˇ bawˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ te ve yawˇ hk'aˬ lo chehˇ kaꞈ ciˇ k'oˆ taˇ leh hk'oˆ k'awˇ ve mehˍ. G'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw g'a caˇ ve, ngaˬ hui awˬ yawˇ geh g'a lawˬ caˇ ve k'oˆ le. Yawˇ aꞈ ve lonˉ hpehꞈ kaꞈ, yawˇ geh g'a lawˬ. Vaꞈ hu ve kaꞈ hpehꞈ jaˇ. Ngaˬ awˬ vaꞈ yawˇ hpehꞈ jaˇ leh, awˬ bawˇ chi vaꞈ hu ve hpehꞈ jaˇ, teˇ hk'awꞈ ve teˇ nyiˇ hkeh g'a tiˇ caˇ la lawˇ ngaˬ kaꞈ, vaꞈ teˇ hkeh vuiˬ leh heh awˬ bawˇ-oˬ, nawˬ faˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ kaꞈ kaꞈ chi ve maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ, yaꞈ nyi a taˍ leh paˉ paˍ awˬ pa kanˉ maˇ pawˇ te k'oˆ laˇ ve le. Awˬ bawˇ awˬ bon awˬ shinˉ G'uiˬsha naꞈ piˇ daꞈ ve maˇ jaˇ. Bawˬ ve awˬ yawˇ yawˇ hk'aw maˇ cawˬ. G'uiˬsha kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ taˇ bawˬ. Chaw bawˬ k'o Liꞈ hpu taˇ henˇ. Chaw bawˬ Liꞈ hpu taˇ henˇ, G'uiˬsha kanˉ te maˇ g'a. Henˇ kaꞈ hk'e le yoˬ, G'uiˬsha kaꞈ maˇ yehˇ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha maˇ bawˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˇ chehˇ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ kanˉ te chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, henˇ leh G'uiˬsha gu laˇ paˍ la tiˉ k'o daꞈ ve yoˬ naˉ le. Chi pa taw leh, yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ baˬ taˉ laˇ ve awˬ bawˇ lehˬ, ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ pon awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Chaw mawˇ hk'aw cawˬ ve yaꞈ sheh liꞈ hkawˇ hk'aw kaꞈ kaˇ le. Zuhˬ awˬ k'ai chehˇ ve iˉ kaˆ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ taˆ la. Hpanˍ k'ai ve awˬ yanˇ ngaˬ hui awˬ pon teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ g'a. Chi pa taw leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh yehˬ-oˬ, nawˬ kanˉ te maˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ a ve chi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ yoˬ. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ cawˇ kaꞈ chi beuꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ. Dawˇ hpfuhˆ loˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ loˬ, haꞈ yuˬ loˬ. G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ ve awˬ hk'aw dawˇ hpfuhˆ leh chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ loˬ. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ. Shawˉ pawˍ te taˇ k'oˆ chehˇ a meuꞈ teˇ hkui suh hk'aˬ hk'e te-o. Laˇ, shawˉ pawˍ hpaˍ nyi ve ngaˬ hui ve awˬ yanˇ maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw cawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ yanˇ cawˬ sheˍ htaˇ, hpanˍ k'ai taˍ peuˬ ve ngaˬ hui ve awˬ hoˉ, ngaˬ hui ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha kanˉ te taˉ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te taˉ ve teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ leh henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ cawˬ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'a hk'awꞈ hk'awꞈ-e ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ ve awˬ pon awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh, yehˇ a vuiˬ tehꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ sheˍ.